Bismillah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Bapak, ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas limpahan nikmat dan karunia Allah, di antaranya kesehatan, sehingga pada kesempatan malam ini kita bisa melaksanakan sholat maghrib secara berjamaah. Salawat serta salam senantiasa tercurahkan kepada Nabi Muhammad SAW, juga kepada keluarga beliau, sahabat beliau, tabi'in, tabi'ut tabi'in, serta orang-orang yang mengikuti beliau hingga hari kiamat kelak. Bapak, ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang kita ketahui, pada tahun 6 Hijriah terjadi peperangan disebut dengan Perang Ahzab atau kumpulan orang-orang Quraisy, suku Ghatafan dan suku-suku yang lain. Jumlahnya 10.000 pasukan menyerang kaum muslimin. Maka Nabi SAW maulah parit dan para sahabatnya, maka dikepung kurang lebih sebulanan. Allah kirim angin menghancurkan tenda-tenda buhannya, panci-panci buhannya, lampu api matian sampai retaan. Akhirnya Quraisy, Ghatafan dan suku-suku lain yang bergabung itu bulikan. Maka Nabi SAW bersabda, ujar Sidin, al-an naghzuhum wa la yaghzuna nahnu nasiru ilaihim. Mulai wayah ini kita nang menyerang buhannya, kita nang memerangi buhannya, mendatangi buhannya. Wa la yaghzuna, imbah ini buhannya kada pacangan lagi menyerang kita. Nahnu nasiru ilaihim, kita nang manuntii buhannya. Maka terbukti pada tahun 6 Hijriah setelah perang Ahzab, Nabi SAW banyak mengirim sariyah, yaitu pasukan-pasukan kecil untuk menyerang balik nang bahari umpat Quraisy menyerang Madinah ketika perang Ahzab atau perang Khandaq. Maka diserang balik. Nabi kirim pasukan, si fulan berangkat, fulan berangkat, fulan berangkat. Terkadang Nabi ini juga umpat tulak. Nah, pada bulan Dzulqa'dah di tahun ke-6 Hijriah, Nabi SAW bermimpi. Dalam mimpi Sidin, annahu dakhala al-baita huwa wa ashabuhu aminin. Nabi ini tulak ke Makkah, tawaf di Makkah lawan para sahabat Sidin aminin, dalam keadaan aman, muhallikina ru'usahum wa muqassirin. Sebagian para sahabat
setelah umroh ada nang manggundul habis rambut buahnya. Sebagian ada juga muqassirin, ditatak handap. Maka Nabi SAW mengisahkan mimpi Sidin lawan para sahabat, dan Sidin hendak tulak umroh. Maka sahabat Nabi SAW himung, terlebih orang-orang muhajirin, karena orang muhajirin 6 tahun dari Makkah ke Madinah kada suah bulik ke Makkah. Mandangar Nabi bermimpi umroh dan Sidin hendak ke Mekah, maka nang paling himung adalah orang-orang muhajirin. Buhannya kagenangan lawan kampung halaman buhannya. Maka kemudian Nabi SAW juga membawai Arab-Arab Baduy, tapi nang hanyar masuk Islam dari buhannya. Jadi Arab Baduy nang hanyar masuk Islam dibawai Nabi SAW untuk melaksanakan ibadah umroh. Cuman buhannya ini takutan. Kenapa? Buhannya kada hakun. Dzalika bisababi khasyatihi min Quraisyin. Karena buhannya takutan lawan orang-orang Quraisy. Kalau pina ke Mekah kada lagi bebulikan ke kota Madinah. Maksudnya tulak ke Mekah karena dibunuhi ketika di Mekah. Maka orang Quraisy takutan, buhannya kada hendak umpat. Alasannya, wahai Rasulullah, kami ini auran, kami ini disibukakan lawan keluarga kami, lawan gawian belum tuntung-tuntung. Padahal dalam hati buhannya buhannya takutan kalau pina kainah dibunuh oleh orang-orang Quraisy. Maka di sini Allah Subhanahu wa taala menurunkan ayat kepada orang-orang Arab Baduy tadi dalam surat Al-Fath ayat 11 dan ke-12. Allah Subhanahu wa taala berfirman, sayaqulu lakal mukhallafuna minal a'rab. Maka orang-orang Arab Baduy nang kada umpat tadi berucap, ujar buhannya, syaghalatna amwaluna wa ahluna. Kami ini disibukakan lawan amwaluna, lawan harta-harta kami. Wa ahluna, kami disibukakan lawan keluarga kami. Kada kawa umpat, fastaghfir lana, minta akan ampunan gasan kami haja. Minta akan kami ini ampunan. Yaquluna bi alsinatihim ma laisa fi qulubihim. Buhannya mengucapkan lawan lisannya kada sesuai lawan apa nang ada di hati buhannya. Secara lisan berucap kami ini auran, disibukakan lawan keluarga, disibukakan lawan harta. Padahal dalam hati nurani buhannya kada nang kaya itu. Qul faman yamliku lakum minallahi syai'a. Maka katakanlah, siapa nang kawa menghalangi kehendak Allah. In arada bikum dharra, bila Allah menghendaki kemudaratan, au arada bikum naf'a, atau Allah menghendaki manfaat. Bal kana Allahu bima ta'maluna khabira. Dan Allah Subhanahu wa taala Maha mengetahui apa nang kalian gawi. Bal zanantum alla yanqalibar rasul. Maka kata Allah, tapi buhan pian ini kada hendak umpat ayang qalibar rasul. Takutan Nabi ini kada pacangan bebulik pulang ke kota Madinah. Ayang qalibar rasul wal mu'minun, Nabi dan para sahabat itu kada pacangan bebulik ke kota Madinah ila ahlihim abada, kepada keluarga buhannya salawasan. Artinya orang Quraisy takutan, orang-orang Arab Baduy takutan bila tulak karena dibunuh, dihadang oleh orang Quraisy dan kada lagi bebulikan ke kota Madinah, meninggal di sana.
wa zuyyina dzalika fi qulubikum, dan itu dihiasi di dalam hati-hati mereka, wa dhanantum dhannasu, dan buharnya berprasangka buruk, wa kuntum qauman bura. Maka kemudian Nabi SAW dan para sahabat pada hari Senin awal bulan Dzulqa'dah, maka Nabi langsung keluar dari kota Madinah menuju Mekah. Dan jumlah Nabi dan para sahabat kurang lebih sekitar 1.400 sahabat. Dalam riwayat lain ada juga menyatakan sekitar 1.500 sahabat, baik dari kalangan muhajirin maupun dari kalangan ansor. Dan sahabat Nabi SAW karena niatnya ke Makkah hendak melaksanakan ibadah umrah, walam yakhruj ma'ahu silahan illa silahal musafir. Para sahabat Nabi SAW kada membawa pedang kecuali lading nang biasa dipakai oleh orang musafir. Jadi lain pedang nang biasa dipakai gasan berperang. Wahiyas suyufu fil qorbi, itu senjata-senjata pedang-pedang handap. Imbah itu wasaqa ma'ahu sallallahu alaihi wasallam al-hadya, dan Nabi ini juga membawa al-hadyu, itu binatang nang disembahkan untuk Allah Subhanahu wa taala. Dan jumlahnya sab'ina badanah, 70 ikung unta, 70 ekor unta. Maka dari 70 tadi ada unta Abu Jahal nang dibawa. Jadi ketika perang Badar, Abu Jahal tewas, terbunuh, dan untanya diambil. Maka unta tersebut dijadikan al-hadyu pada tahun ke-6 Hijriyah. Maka Nabi SAW berjalan dari Madinah sampai masuk waktu zuhur di daerah Dzulhulaifah, atau ini disambat dengan Abyar Ali, yaitu tempat mengambil miqat gasan penduduk Madinah. Karena bahari Bir Ali ini sudah di luar dari kota Madinah. Makanya Nabi biasanya bila tulak mengkosor sambahyang itu di Abyar Ali, karena sudah luar kota Madinah dan terpenuhi syarat-syarat untuk melakukan kosor sambahyang. Atau Nabi biasanya menjamak di Madinah, jadi dijamak antara zuhur dengan asar. Maka sampai di Dzulhulaifah, Nabi SAW sambahyang zuhur. Imbah itu summa da'a bil hadyi, maka unta yang dibawa tadi sidin minta datangkan 70 ikung unta, faqalladahu. Maka Nabi SAW menggantungkan sesuatu di unta tersebut. Tujuannya supaya orang tahu unta ini dipersembahkan gasan Allah Subhanahu wa taala. Makanya digantungi. Jadi bahari di zaman Nabi, hadyu itu kada hanya gasan orang nang haji, dan orang nang umrah pun bisa menyumbalih al-hadyu. Dan bahari untanya itu kada nukar di Mekah, tapi di Madinah bila hendak umrah membawa hadyu itu dibawa dari Madinah ke kota Mekah. Maka untanya dikalungi, faqalladahu summa ash'arahu. Ash'arahu ini pundak unta itu dilukai, darahnya itu karena diusahakan ke pundak unta tersebut. Tujuannya supaya orang tahu ini untanya dasar bujur-bujur hendak disembahkan gasan Allah Subhanahu wa taala.
dan untanya kada boleh membawa barang, membawa beban, karena unta tersebut unta yang dihadiahkan, disembahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka di sana Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat ini berihram. Imbah itu Nabi sallallahu alaihi wasallam bertalbiyah, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik. Apa tujuannya? Tujuannya supaya orang ini tahu Nabi sallallahu alaihi wasallam ka Makkah dasar bujur-bujur hendak berumrah, kada hendak melakukan peperangan. Karena orang Quraisy ini menghormati orang-orang nang melaksanakan ibadah tawaf ke Ka'bah, buhannya hormati, dan buhannya kada melarang siapa saja nang hendak melaksanakan ibadah umrah. Karena bahari orang jahiliyah pun mereka melaksanakan tawaf, buhannya ada haji, cuman tata cara tawaf dan hajinya ini nang balain, karena sudah dirubah-rubah. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika di Dzulhulaifah sidin ba ihram unta nang dijadikan hadyu dikalungi, imbah itu pundaknya dilukai, darahnya diusap-usapakan supaya abang, dan unta tersebut kada boleh membawa tunggangan, membawa diandaki barang, diandaki beban, ini kada boleh. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam berjalan. Nah, di sini ada sahabat Nabi nang kada berihram. Imbah itu sidin berburu, karena orang nang berihram kada boleh berburu. Nang kada berihram tadi berburu, buruannya dimasak, diunjuk lawan sahabat. Sebagian sahabat ini ada nang memakan, ada juga nang kada. Takutan, khawatir kalau pina kaliru. Akhirnya untuk memastikan bolehkah makanan ini dimakan, maka diunjuk lawan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka ujar Nabi, kulu, ayo dimakan. Innama hiya tu'matun at'amakumuha Allah. Ini adalah makanan yang Allah berikan gesan buhan pian saberetaan. Akhirnya para sahabat memakan makanan tersebut. Maka di sini Nabi sallallahu alaihi wasallam berjalan sampai di daerah ngarannya Usfan. Di Usfan ini datang mata-mata Nabi, karena Nabi juga mengirimi mata-mata. Datang mata-mata sidin, imbah itu berucap, ujar mata-mata tadi, inna Quraisyan jama'u laka jumu'an. Sesungguhnya orang-orang Quraisy sudah mengumpulkan pasukan. Waqad jama'u lakal ahabish. Bahkan buhannya ini juga mengumpulkan orang-orang Ahabis. Jadi Ahabis ini suku lain dari Quraisy, buhannya berkumpul untuk menyerang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ujar mata-mata tadi, wahum muqatiluka. Buhannya pacangan memerangi pian, padahal Nabi kada hendak berperang. Wasadduka anil baiti. Dan buhannya siap menghalangi pian dari Ka'bah, kada pacangan masuk ke Ka'bah. Wa mani'uka, dan buhannya pasti pacangan mencegah pian. Dalam riwayat lain nang diriwayatakan dari Musnad Imam Ahmad dengan sanad nang hasan. Maka mata-mata tadi juga berucap, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, hadhihi Quraisyun sami'at bimasirika. Ini nah orang-orang Quraisy buhannya tahu lawan perjalanan pian hendak ke Mekah melaksanakan tawaf. Fa kharajat ma'aha al-auzul matafil. Dan buhannya orang-orang Quraisy itu keluar membawa
al-matafil unta-unta nang siap nang beisi banyu susu dan siap diperas susu tersebut. Jadi buhannya membawa unta, bila haus unta tersebut diperas langsung minum dari air susu unta tersebut. Buhannya siap untuk berperang, ada pacangan kehausan, karena buhannya membawa unta nang banyu susunya kawa diperas. Waqad labisu julu dan numur, dan buhannya ini juga memakai kulit-kulit binatang buas, artinya buhannya siap untuk berperang. Yu'ahidunallaha alla tadkhuluha alaihim anwatan abadan, dan buhannya berjanji buhan pian kada pacangan kawa masuk ke Makkah salawasan. Hadza Khalid ibnul Walid fi khailihim qad qaddamuha ila qura'il ghanim. Di sini ada Khalid bin Walid nang diutus oleh orang-orang Quraisy, dan Khalid tadi sudah berada di daerah ngarannya Qura'ul Ghanim. Mendengar ucapan mata-mata tadi mengisahkan orang Quraisy menghadang pian, hendak menyerang pian, membawai berperang. Maka Nabi berumrah menggunakan pakaian ihram, kada membawa senjata-senjata yang biasa dipakai untuk berperang, tiba-tiba disuruh berperang. Maka Nabi SAW bersabda, ya waiha Quraisyun, maka celaka kasihannya orang Quraisy, laqad akalathumul harbu, buhannya ini sudah tamakan peperangan, aur berperang taros. Mada alaihim law khallau baini wa baina sairin nas, kenapa buhannya ini menghalangi ulun, kada membiarkan haja ulun ini berdakwah lawan manusia, biarkan haja ulun berdakwah, kada usah dihalang-halangi. Fa in asabuni kana alladhi aradu, amun seandainya ulun berdakwah kada diterima, itu nang dikandeki oleh buhannya. Wa in azharani Allahu alaihim, amun seandainya ulun ini menang, maksudnya wa in azharani Allahu alaihim, amun seandainya sidin ini menang, dakhalu fil Islam wa hum wafirun, maka silahkan buahnya ini masuk Islam bila hendak. Wa illam yaf'alu, bila kada hendak masuk Islam, qatalu wa bihim quwwah, mereka berperang dan buahnya bisi kekuatan. Famada tadhunnu Quraisyun, apa nang dikehendaki disangka akan oleh orang Quraisy. Wallahi inni la azalu ujahiduhum 'ala alladhi ba'asani Allahu lahu hatta yuzhirahu lahu. Demi Allah, ujar Nabi, ulun pacangan memerangi buhannya, akan berjihad memerangi buhannya sampai leher ulun ini terpisah dari awak. Maka ujar Nabi, apa gerang nang dikehendaki oleh orang Quraisy, buhannya ini sudah tamakan peperangan, kenapa kada dibiarkan aja Nabi berdakwah? Amun dakwah sidin diterima, banyak nang masuk Islam, orang-orang Quraisy juga nang bangga karena Nabi dari keturunan Quraisy. Bila dakwah Nabi kada diterima, itu nang dikehendaki oleh buhannya. Tapi bila buhannya hendak memerangi Nabi, Nabi siap untuk berperang sampai pahinggul ini terpisah dari awak. Maka di sini Nabi SAW langsung berdiskusi lawan para sahabat. Maka ujar Nabi, asyiru ayyuhan nasu alayya, wahai para sahabat, sampaikan ide dan pendapat buhan pian. Maka Nabi SAW langsung menyampaikan pendapat lawan ide sidin. Maka ujar Nabi, aturiduna an amila ila iyalihim wa zawari haula'i alladhi yuridu ayasudduna 'anil bait
fa iyyatunaka Allahu qad qata'a 'ainan minal musyrikin. Jadi kayak apa? Amun seandaikan kita menuntii kampung Ahabis, karena kampung Ahabis di luar dari kota Mekah, kita ke sana, kita tawan istri-istri dan anak-anak mereka, otomatis Ahabis nang di Mekah bulikan ke kampung buhannya. Ketika keluar dari Mekah, kita langsung masuk ke Mekah, kita serang orang Quraisy. Kenapa? Paling kada jumlahnya sudah berkurang. Orang Ahabis bulikan ke kampung buhannya. Itu ide Nabi SAW. Maka sahabat Nabi SAW, yaitu Abu Bakar As-Siddiq berucap, Sidin menyampaikan pendapat, ujar Sidin, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, kharajta amidan lihadal baiti la turidu qatla ahadin. Wahai Rasul, pian ini dari awal tulak niatnya hendak berumrah, la turidu qatla ahadin, dan pian kada hendak membunuh seorang pun, karena niatnya kada hendak berperang, wala harba ahadin, dan kada hendak memerangi seorang pun. Fatawajjah lahu, kada usah kita ke Ahabis langsung berjalan ke Mekah, kita tetap melaksanakan ibadah umrah. Faman saddana anhu qatalna, tapi di tengah jalan bila ada yang menghalangi kita, kita perangi, tapi kita tetap ke Mekah melaksanakan ibadah umrah, karena niat awal nang kayak itu. Mendengar saran Abu Bakar As-Siddiq, Nabi SAW langsung bersabda, ujar Sidin, umdu ala ismillah. Amun ka itu kita berjalan di atas nama Allah Subhanahu wa taala. Yaitu berjalan menuju Mekah. Ketika berjalan dan sampai di daerah ngarannya Usfan, iqtaraba minhu Khalid ibn al-Walid fi mi'atai faris. Maka di sini di daerah Usfan buhannya parak dengan pasukan Khalid bin Walid bersama 200 pasukan berkuda. Di antaranya ada Ikrimah ibnu Abi Jahal. Ikrimah anaknya Abu Jahal. Maka dalam sebuah hadis diriwayatkan oleh Imam Ahmad dalam musnadnya, begitu juga dari Abu Daud di dalam sunannya dengan sanad yang sahih dari Abu Ayyas Az-Zurqi, ujar Sidin, kunna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bi Usfan, kami lawan Nabi sallallahu alaihi wasallam di daerah Usfan, itu di perjalanan menuju Hudaybiyah. Di daerah Usfan tersebut fastaqbalanal musyrikun, tiba-tiba kami ini berhadapan lawan orang-orang musyrikin. Alaihim Khalid ibnul Walid, dari orang musyrikin tadi ada Khalid bin Walid. Wahum bainana wa bainal qiblah, maka buhannya ini ada di antara kami lawan kiblat. Maksudnya kaum muslimin itu menuju Mekah menghadap kiblat, dan buhannya membelakangi kiblat mengarah kepada kaum muslimin. Namun bahasa kitanya sudah berhadapan, kaum muslimin di sini, di sana kaum musyrikin di sini. Karena saat itu masuk sembahyang zuhur, fa shalla bina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam az-zuhra. Maka ujar nang mariwayatakan, kami pun sambahyang zuhur lawan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka orang-orang musyrikin berucap, di antaranya Khalid bin Walid lawan orang-orang musyrikin lainnya. Maka ujar buhannya, qad kanu ala halin law asabna ghirratahum, kita hadangi buhannya ini,
Kaina ketika sambahyang asar buhannya sujud, kita tikam buhannya ketika dalam keadaan sujud. Karena zuhur sudah sambahyang, ujar buhannya kita hadangi asar. Asar buhannya sambahyangan dalam keadaan sujud langsung kita tikam, kita habisi saberetaan kaum muslimin. Maka ujar buhannya orang-orang musyrikin, ta'ti alaihim al-an salatun. Satu mat lagi pacangan datang sambahyang asar. Hiya ahabbu ilaihim min abnaihim wa anfusihim. Sambahyang itu buhannya lebih cintai daripada anak-anak buhannya dan juga lebih mereka cintai daripada diri buhannya sendiri. Maka di sini niat orang-orang Quraisy hendak menikam Nabi ketika sambahyang asar dan para sahabat disampaikan oleh malaikat Jibril. Maka turun tata cara sambahyang khauf. Allah Subhanahu wa taala menurunkan ayat An-Nisa 102. Allah berfirman, "Wa idza kunta fihim fa aqamta lahumus shalah faltakum ta'ifatum minhum ma'aka wal ya'khudhu aslihatahum fa idza sajadu falyakunu min waraikum wal ta'ti ta'ifatun ukhra." Sampai akhir. Maka fahadarat salatul asri, ketika masuk waktu asar, fa'amarahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi menyuruh sambahyang berjamaah, fa'akhadhu silah, sehingga para sahabat mengambil pedang-pedang handap buhannya, pedang-pedang yang biasa digunakan untuk safar. Fasaffafna khalfahu saffaini, maka sahabat Nabi sambahyang itu di belakang Nabi diulah saf menjadi dua saf. Saf pertama, saf kedua. Maka Nabi jadi imam. Tsumma raka'a, imbah itu Nabi ruku, faraqa'na jami'an. Saf pertama, saf kedua ini ruku saberetaan. Ketika dari ruku bangkit, i'tidal, summa rafa'a farafa'na jami'an, maka saberetaan berdiri. Orang musyrikin kita hadangi sujud. Bila sujud asar ini langsung kita tikam buhannya. Summa sajadan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di sini Nabi sallallahu alaihi wasallam sujud. Bi saffil ladzi yalih wal akharuna qiyamun yahrusun. Nabi sujud, ujar orang Quraisy, ini kesempatan kita menikam. Sop pertama sujud, sekalinya sop kedua tetap berdiri mengutii pedang. Maka orang Quraisy takajud. Awalnya hendak menikam ketika sujud, akhirnya kada jadi menikam. Kenapa? Karena sop nang kedua kada sujud tetap berdiri mahadangi. Sampai Nabi SAW berdiri, sop pertama berdiri, hanya sop nang kedua tadi sujud. Menuntungakan berdiri, buhannya berputar, nang di muka ke belakang, nang di belakang ke muka. Sama nang kaya pertama, Nabi ruku saberetaan, itidal saberetaan. Nabi sujud, nang pertama sujud, nang kedua tetap berdiri menghadang. Sampai kena tahiyat akhir, hanya buhannya menuntungakan sujudnya segala macam dan salam beumbayan saberetaan. Maka di sini orang Quraisy, Khalid bin Walid dan 200 pasukan berkuda, awal mulanya hendak menikam ketika sujud, akhirnya kada jadi menyerang. Dan ini adalah salah satu tata cara sholat khauf. Maka sholat khauf banyak tata caranya, banyak sifatnya. Salah satunya sebagaimana nang disebutakan tadi. Maka di hadapan, di muka ada orang-orang Quraisy dipimpin oleh Khalid bin Walid bersama pasukan berkuda. Maka
Maka di sini Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menyuruh memakai jalan nang lain. Jangan jalan nang ada Khalid bin Walid di muka berputar. Akhirnya mencari jalan lain sampai Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dan para sahabat di daerah Saniyatil Miror. Itu daerah tinggi, daerah gunung. Turun itu langsung ke Quraisy. Cuman ketika hendak turun, unta Nabi kadahakun berdiri. Barakatil Qaswa. Jadi unta Nabi nang ngarannya Qaswa kadahakun berjalan, kadahakun berdiri. Sehingga Nabi sallallahu alaihi wasallam berucap, dan juga para sahabat berucap, hal, ayo berjalan. Fa'alahat. Cuman unta Nabi ini kadahakun berjalan. Ujar sahabat, khala'atil qaswa'i. Unta pian wahai Rasul kadahakun berjalan. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ma khala'atil qaswa. Lain unta Nabi nang kada hendak berjalan. Wa ma dzaka laha bi khuluqin. Ini lain kebiasaan unta sidin. Bila disuruh berjalan langsung hakun berjalan. Walakin habasaha habisul fil. Akan tetapi nang menahan unta ini adalah nang menahan gajah-gajah Abraha ketika hendak menyerang Ka'bah. Jadi Abraha memiliki gajah, ketika disuruh menyerang Ka'bah, gajahnya ini kada hakun. Siapa nang menahan? Yaitu Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga unta Nabi, kenapa kada hakun berjalan? Itu ditahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah lebih mengetahui. Amun seandainya unta Nabi turun, niscaya akan terjadi peperangan. Padahal Allah Subhanahu wa taala menghendaki banyak kainah orang-orang Quraisy nang pacangan masuk Islam. Di antaranya Abu Sufyan, termasuk Khalid bin Walid, segala macam. Allah menghendaki buhannya masuk Islam dan Allah tahan unta tersebut. Lain untanya nang kada hendak berjalan, tapi Allah nang menahan. Sama nang kaya Nabi ketika awal ke Madinah, dari Masjid Quba ke kota Madinah sampai membangun Masjid Nabawi, Nabi biarkan unta ini berjalan. Banyak nang manahan. Cuman ujar Nabi, jangan ditahan, fa innaha ma'murah. Sesungguhnya unta ini sedang diperintah. Mungkin ini saja yang bisa ulun sampaikan. Kurang lebihnya mohon maaf. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin amin ya rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafi anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa barakatan fi rizqi wa ziyadatan fil ilmi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.